Hej, tikilluarit Miss Dalager Beautymut. Ullumikkut pisiatsialaavallaanngitsullu eqqartussavakka, sukkasoorujussuarmik aasiit eqqartuissavakka, pisiarpaalussuaqaaq aamma pitsaasut taavalu aamma pitsaavallaanngitsut. Aallaqqaammut singorsaat eqqartussagukkit, Chaneliminngaanneersoq una nummer 70 Tumulte. Chanel tusaamasorujorujussuugakkit singorsaataa pitsaasorujussuusoq, taamaammat nammineerlunga misilikkusussimavara aamma amerlasuut apersortarmata akisuut qanoq innersoq. Singorsaatinik tamanna, tamanna, tamanna iluarnerpaatut una nalilerpara. Massakkut qaavatigut atorpara, kusanartorujorujussuarmik singorsaasarpoq una qalipaat uannut. Ullaakkut pinnersaruit singorsaat taanna atorlugu suliartorputit, ulloq naallugu 8 timer sulereerlutit, angerlaruit tarrarsuut qiviarukku, suli qalipaataa tarrikkiartulersimanngilaq. Igagavit, igagavit, erruigavit, bla, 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 nerigassi, suliassarriuit suliareerlugit, tarraq qiviaqqikkukku, suli atagu ersarillunilu. Kiisa innalerlutik piiassuit pinnersaatit taama sivisutigisumik atasinnaatigaaq, tupaallattorujussuuvunga uanga misiginikuunngisaannarama singorsaamik taama atatigisinnaasunut. Taava aamma Dioriminngaanniit pisiarivara una, Dioriminngaanneersuinnaat atorlugit pinnersarlunga misilittussaariarlugu taavalu aamma qanoq innersoq nammineerlunga paaserusullugu. Uuma tungaa mattiuvoq, uuma tungaa shimmery, una singorsaat taava una highlighteri. Kusanartorujorujussuuvoq, nammineerlunga atoqqillattaalereerpara, kisianni Chanelitut pitsaatiginngilaq. Kisianni Dior nuannarigukku akissaqarlutillu aamma nammineerlunga pisiaralugu misilissinnaavat, misilereernikuusimanngikkukkit. Taava kisianni ooriuteqarluaruk nalullugu sumut atussanerlugit. Chanel singorsaataa misilinniariuk, taarnerusumik qalipaateqaruit taartunut qalipaatilinnut tulluartorujummik Matasimi aamma peqarput. Taava ingerlaqqeriaruma highlighteri Chaneliminngaanneersoq aamma pisiarivara una. Kusanartorujorujorujorujorujussuarmik highlighteriisarpoq, massakkut highlightereqqaarpunga, aajuna qillalaartoq takusinnaavat, kisianni orsupalippasinngilanga ila. Taama kusanartigisumik una highlighteriisarpoq. Qillalaartortai qanoq taassanerpara, angisuunik qillalaartortaqanngilaq, taamaammat immaqa naturaliusorujorujorujussuuvoq highlighternera ila, peqqippasittuugami, taamatut highlighteqqanik nalinginnaasumik ulluinnarni nuannarineqartuugami tassuuna uuliaqalaarneq ila imaanngitsoq orsupalippallaarneq, kisianni peqqittut inuit uuliaqalaartarami tassuuna. Taava øjenskyggenut ingerlaqqeriaruma ukua pisiarisimavakka ilitsersuusiassanik tunngatinnerullugu. Taakku toqqarsimavakka sukkulaajusartaqarmata taavalu qasersortaqarluni. Taavalu qeqqani qasersoq aamma neutraliunerusoq peqarluni. Smoky eyes atorsinnaavara, ulluinnarsiutit atukulaartorujorujussuuakka. Aamma qalipaatit uku iluamik inisseriaraangamik. Allaanngilaq amera taamani qalipaateqalersimasoq, kusanartorujorujorujussuugami pulveringatillu iluamik inissilluariaraangamik. Taava aamma una pisiarivara, una tassanngaannangajaasa pisiarivara, uku primeritaqarpoq, stregitaqarluni, stregerlu qallunnut atorsinnaallugu, suliffinni nassartarpara pinnersaqqarusukkaangama, kisiannili ullaakkut pinnersartuaannarneq ajorama nassarsinnaasarlugu. Mascararpaaluit eqqartugassaraakka, aallaqqaammut Dioriminngaanneersoq primeri serumiuvoq, unnukkut innaraangama aamma atortarpara, misigisimavunga qimerissakka tagarujussuarunnaartut, taamaammat pisiatsialaavoq aamma. Taava pisiatsialaanngitsoq Dioriminngaanneersoq Dior Show New Look imatullu børstitaqarluni. Marloqiusaavoq ataasiinnaalluni børstia, uuma nuuani, qanoq taassanerpara, annikinnerup børstiusartaa taava silinnertaani suli aatsaat iluamik børstitai ungasinnerullutik imminut, taamaammat Immaqa qimeriarannguakka, naattuarannguit, ikittuarannguit. Aatsaat iluamik soorlu ikinninngorlugit ersarissitiinnartarlugit. Taamaammat uani mascara taanna pitsaanngitsoq naluara ilinnut qanoq issanersoq kisianni. Taava uuma immaqa sisamassaa pisiarivara, waterproofitaa pisiarivara, Chanel Sublime. Mascara nummer 1-iuvoq atortarnikuusanni, plastikkini imaattutaqarpoq. Qanoq taasarpa, børstitaqarpoq. Allamik mascaramik taama pitsaatigisumik misiliinikuunngilanga, qimeriarannguakka ikittuarannguit amerlasoorujunngorlugit tallitillugit, taavalu talligaangamik mascararnermi nuanni, meqqutaasut imannak soorlu ilai equgarrattarput, equsaqattaarluni eqqumiitsorujummik isikkoqalerluni, taanna taamaanneq ajorpoq. Taava Lancômeminngaanniit Hypnôse Doll Eyes. Imatullu aamma børstitaqarluni. Kusanartorujorujorujorujunnik imaattoq mascaratittarpaat uku takinerulaartillugu uku, tassami soorlu kusanartorujummik ilumut videoliakka takusareersimagukku imaanna takoreerpoq qanoq isikkoqartarnersoq. Taava BB creami aana Rimmeliminngaanneersoq nutaajuvoq una produkti. Naa. Qalipaataa uannut nukukkummat iluarivallaanngilara. Primeritut atorsinnaavara iluartorujuuvoq kisianni unaanna atorlugu orsupalilertarpunga immaqa 3 timer ingerlanerani taava qillarittorujorujorujussuanngorlunga undertonialu pinkiulluni, uanga undertoni sungaartut iluarinerusarpakka. Taamaammat pisiatsialaanngilaq uannut. Taava Rimmel London Fix and Perfect Pro Primer 002. Pisiatsialarujorujorujussuuvoq una. Primeritut atoraangakku 6 timersinnaasarpaa puddereqarnanga, foundationeqqanera puddereqarnani 6 timersinnaasarpaa qillarilernani, aali uanga orsupalittumik ameqarlunga. Taamaammat pisiatsialarujussuuvoq. Taava una Dioriminngaanniit concealer pisiatsialannut aamma ilaavoq, pitsaanaarakku, allaanngilaq uanga amera, qanoq, iluamik inisseriaraangami. Pisiatsialannut ilaavoq. Taava aamma naluara sooq qangali pisiarisimanngikkiga, una aamma pisiareqqammivara. Qernernera kusagisorujorujorujorujussuuara, illup iluaniinnaq atorlugu misilinnikuugallarpara, suli anillunga misilinnikuunnginnakku qanoq iginerlugu iluamik taasinnaanngilara. Taava ingerlaqqeriaruma Chanel bronzeri Universaliuvoq una imatullu qalipaateqarluni. Taavalu imatut akulerunneqarani isikkoqarluni. Orangeangavallaanngilaq nammineerlunga isinni, kamerami immaqa orangeangalaarsinnaagaluartoq kisianni kusanartorujussuarmik contourersinnaasarpaanga. Taamaammat pisiatsialaavoq akisugaluarluni. Taava argan hair oil. Massakkut atoqqammivara immiussisaqattaarama, ilaanni takutittaaraluarlunga kisianni iluartorujorujussuuvoq nujakka toqunnikuuakka blondinngortillugu, taava massakkut taartunik misoqqikkakka ilorraallangajakkaluarlunga kisianni argan oilip ingerlaannaq soorlu nujavikka taamani misunneqanngitsut iluartorujuit torsisuut. Taava illaagutini una Paul Mitchelliminngaanneerpoq, Salon Pukkimi pisiarivara, 50 kroneqarpoq una modeli, brystkræftimik akiuiniarnermut tunnganeruvoq taamaammat printeqarpoq imatut. Taava ammalortunik peqartuaannarnikuuvunga qangali aatsaavissuaq kipparissumik illaagutini misiliivunga. Ima ammalortuutikka taakku, nalinginnaasut tamakku ammalortut. Atorpiassaarnikuuakka una iluangaarmat, panerseraangakkilluunniit allaat nujakka una atorsinnaasarlugit taama iluatsinga. Taava kukinnut tunngasut, neglelakfjerneri imatut isikkoqarpoq. Talang. Vatsiusaqarpoq uani taava, Vatsilertariaqarneq ila piialerukku taava pulateqqagukku 10-15 sekund qaangiupput qummoorukku peereersimassuaq taamaammat iluartorujorujorujussuuvoq una. Taava imminut juullimi pisinikuuvunga ima, qanormaa Juicy Coutureminngaanneerpoq Viva La Juice. Aatsaat taama tipigitsigisumik, ima tipigissaaterpassuateqarpoq kisianni mærkiinnaat pillugit pisiarisarnikuullugit. Una aatsaavissuaq tipigisaqarlunga pisiarivara. Matasimiissaguit imaluunniit pisiniarfinni arlaanni takussagukku naamaniariuk asannilertussaavutit. Tassa taakku eqqaaniagassakka, qujanaq isiginnaarsinnaagavit video tallivallaannginnerani. Bye.